ténèbres avec un vin béni. C'est pourtant le diable maudit. Mais une fois le vin béni, plus rien ne peut défaire le sort du sanctifié. La danse est légère, les sabots sont lourds. Le cœur flotte dans les airs, on a des paroles et des chants imaginaires. Nous avons transformé en une nuit la terre, danse de vin béni. Dans les ténèbres endiablées, la parole est la poésie. À coups de pied, s'abat le Lucifer qui apprivoise la plus obscure forme d'animalité. L'hiver fera de moi, comme des milliers d'autres, un mystique en retrait qui recherche la chaleur tendre et moelleuse de son foyer. Ah, comme on est bien chez soi, se dit-on tout bassement, comme un murmure étouffé, chaque fois que la porte vient à se refermer sur un rude hiver qui souffle sa glace sur notre nuque. Je tourne le dos à la saison rude avec ma chaise, un thé, une petite laine, un calepin de notes, un tout inclus voyage formule tout compris. En plein, terrain vague, c'est la poésie. La poésie est un temple où la chaleur en festoyant nous attend dans les bras de son temple sacré. Un crayon et un recueil de poésie devant l'écran vaste de ma télé fermée. Je vois le reflet grisâtre et noir de ma silhouette miroir dans l'écran plat de ma plasma. Ma doublure au programme aime aussi la poésie. La télé fermée est un lac de terre noire où se plongent les racines de notre être qui déploie sa vraie nature dans un horizon sans programmation. La poésie est le don que les oiseaux nous ont fait avant de transmigrer vers les tropiques. J'apprends et je cède mon cœur indocile aux ailes déployées des mots paupières qui battent des cils. Je ne porterai plus de sacrifices sanglants au pied de mon autel hostile. Je me reprends sur les versets, les sonnets, les sonates, les sommets, les versets. Montréal. Je défense les vastes chimères de mon réservoir de tête dans les réseaux tempêtes de ta foire de marchés illusoires, Montréal. Je vide la lumière de mon réverbère sur la gomme noire collée de tes trottoirs, la petite garnotte pognée d'un gommette, on déjame le running shoe de nos grosses claquettes. Coincé dans l'asphalte près du garde-fou, Montréal, énorme poste de radio AM-FM, ADN-OGN. Montréal et ses ondes vibratoires ou plus qu'imparfaits dans le bord de ses crachoirs. Montréal et ses ondes à la première personne du pluriel. Montréal, hors de sa haute saison, dans ses quartiers de taudis plywood cachetés universels. Montréal, poche vide, carrosse de broche, plein de caca. Montréal, segmenté, fragmenté, perron craqué. Montréal, mal aimé, mais pleine de gaieté. Montréal et ses pauvres traces de break et de steak, ses cupcakes, ses shortcuts, ses visailles qui clignotent dans le butterscotch, ses paupières qui ballottent. Montréal et son eau dans le cave de ses pantalons mal habillés. Déchaussé, pas frais, délavé dans ses lacets attachés. Montréal plaît, blessure, gerçure, plein de mots, mais tu te tailles une place avec le burin de tes mots. Montréal affranchi, oblitéré, bien étampé, stock d'échange, double impression, un estampillé. Montréal saignant, médium, tout cul. Montréal junk roteux, tout garni. Montréal profondément enfoui dans ses guenilles. Montréal all-dress boulamite dans ses entrailles ébénies. Montréal détresse, call 911. Montréal call sexy, agence Nancy, le jour. Pendant que le soleil brille sur la vie, Montréal plaisir, résilience et mise en portefeuille, jackknife, switchblade. Pendant que l'on te scrute le dos sur le seuil et qu'on te mise en portefeuille, tu auscultes de biopsie pendant le deuil, Montréal, ta vigilance qui enfin ouvre son œil. Enfance craquée de perrons fissurés sur les trottoirs gelés de nos parents paralysés. Le gros grotte steak, c'est à papa.
La grosse molle et les Valium, c'est les bonbons préférés de maman. Le fond de sac de chips et le ballonné, c'est le petit pactole du troupeau de la progéniture de l'enclos. Enfance baptisée à l'eau puis au pain béni, les matantes à poignets de breloques, de petits joailliers, de quincaillerie du coin, s'épivardent le Gold Stream and Shout comme un beau peacock oiseau de multiples couleurs, comme la peacock de bas d'angor, basse-cour, du bord de la traque, en face de la gare. Au milieu d'un paquet de monde qui font semblant d'avoir du cœur, time out de terminus de parties de party, de famille décollissée, de paroisse pressée, de se passer le chapeau de messe à Saint-Saëns, puis boire son petit vin de BS dans la grosse salle des invités, de la petite gomme, de la grosse gomme, du bas quartier, riche en boutons, de houblon, à camisole jaunie, de bouffon, buveur de bière, de perron, grosse molle, tout le tour de la tête, comme un front qui salive, de la fuite de ses idées rabougries sur des bancs de parc usés, du brun de nos culs dévalorisés. Morale à plat, flotte à terre. Les sentiments d'infériorité numérisés par la pression des petites chapelles qui nous vautrent dans le contre-foutisme de leurs actions défaitistes, de fausses indépendances politiques, de communautés, toutes bien écartées, en train de danser devant le stéréo espagnol. Antéchrist. Anarchiste. Anti-héros. Anti-système. Anti-star, anti-stardom, syndicaliste excessif, animal souterrain extrémiste, gauchiste de l'underground créatif, animal sacré et distinctif, minotaure assoiffé de justice, cerbère mangeur de la plaie économique, carrousel de fantoche astronomique, ange de ténèbres défaitiste, porteur de sceptre apocryphe, pourfendeur de données abstraites, émetteur de sons réactifs, full décibel actif, anti-radar de vos concepts dégénératifs, anti-jet-set des underground cafés fuckés, after-hours, chasseur de vérités oubliées, enterré dans vos nuits atrophiées, je refuse le siège des festoyeurs romains qui se gavent aux côtés du vomitorium, allongés comme de gros hosties de porc expresso sans cerveau. Le divan des amorphes ventres vides de sens est un rubber si flexible qu'on confond la tête des sujets avec l'objet de leurs pieds. Avec une couronne de laurier, des êtres légumineux illuminés de gras gavé, dilués dans le marbre empreint de cire, statues de bronze aux fontes qui dégoulinent sous les yeux brillants du soleil, d'un Apollon défroqué. On peut tromper soi-même et les autres, mais le soleil ne porte pas notre sac de blasphème, il le vide sur notre tête. Nous sommes les porteurs de notre charcuterie singulière et dysfonctionnelle, accrochés aux pics et crocs de boucherie. Confucius l'avait dit, la vie vaut même pas un crisse de bol de riz. Montréal. Montréal. Endormi dans ses Big Mac, sa cocaïne. Montréal, face engloutie dans ses roteux, ses slices de pizza à une pièce et demie, puis sa poutine, ses carrosses de broche IGA, ses catalogues glazés IKEA, extra sauce blasée dans son blouson mal salmonisé, Montréal, biscuit Ritz, canapé BS, biscuit soda, Pop-Tarts, Schweppes et milkshake avec un floaty, snack de Depp, poigne de main, taché du rouge, bonbon, Smarties, Montréal, enfance, adolescence, adolescence, le silence est une science trop méconnue. Le monde n'est qu'un amas de bruit, des morceaux de biscuits, la bouche de nos masques est décousue, notre cœur enterrera la nuit, le pacte est convenu, scellé du sourire des anges maudits. Baudelaire en parlait aussi, dans l'ange assoupi, la brute et la bête s'éveilleront aussi. Nous sommes la voix du silence qui révèle la nuit. Montréal.com, boîte de nuit et toi de tôle, taudis. Maudite shit, the fucking vie. Un peu de couleur dans le ciel du soir. L'enfant a pris quelques morceaux de ses pleurs sur une balançoire. Il prend toutes ses couleurs et les mêle au sable du sol de ses pieds pour dessiner un nouveau parc dans son cœur. L'amour est un creuset qui libère des atomes incrustés. Je t'en
tente d'effacer les initiales de mon abstraction inscrite sur une mine antipersonnelle. Mon cœur est un champ d'ogives. La vérité, je vous le dis, quand on est petit, la vérité, c'est bien poli et bien joli pour les petits et les gentils petits. Mais quand on grandit et vieillit, la vérité, c'est rien qu'un asti de beau paquet de menterie. Poème pour Éric Rocher. Tu vas être content, mon brother. I love you. Une citation de Éric Rocher. Mon locker est une mosquée. Fin de la citation. Bravo, Éric, pour ce morceau de texte que tu vas partager. Ça m'a inspiré ceci pour toi. Ma shed est un ashram d'antiquaire. Mon hangar est une voûte de reliquaire. Mon cabanon est un sanctuaire. Où les statues dansent de manière sacrée en dentelle de soie légère. Mon cerveau est un bureau rempli de tiroirs où les opiacés dérangent la mémoire des justes. Il faut toujours déranger les justes assoumis qui sont intoxiqués d'une cause obscure et démentielle avec des raisons de croire hyper sacramentelles. On m'a fait avaler un missel dominical à genoux sur un prie-dieu à l'âge de 7 ans. Ça m'a rapproché de Lucifer. Plus méfiez-vous des credos, ils sont des poignards qui reluquent avec envie votre dos. Mon locker est une mosquée. This is a dream. This is only a dream. Broadcast by your local station. Adorable divine starvation. Ceci est un rêve. Ceci n'est seulement qu'un rêve, diffusé et payé par votre station du coin. Vous êtes enfermé dans une haleine de mauvaises machines à démonter le temps. Étouffé par les industries cracheuses de feu, couleur smog, exploitation de sources d'énergie, issues de tous les cours à la scrap junk du milieu, transformation première de médiocre qualité. Production sectorielle de factory mass qui époumonne les rues de notre vie en masse et en mlasse. Consommateurs aguerris, invétérés, le royaume des cieux est une production chimique qui fabrique de la pacotille empoisonnée pour empocher des millions pendant des myriades de milliards d'années, tout autant de lingots et de liasses accumulés pour échafauder un escalier vaste et gigantesque de scènes obscènes de mégalux dégoulinant sur les marches du parvis de la gloire éphémère. On a bâti de vastes palais et empires de millionnaires. Autant d'argent pour nourrir tous les bataillons inconnus fictifs des continents perdus et des constellations sur lesquelles nous ne sommes pas encore parvenus. L'absurdité de la mort aura toujours raison des plus grands trésors et coffres-forts. C'est plate, mais c'est ça. Ton argent, tu l'amèneras pas au paradis. Et ton coffre-fort suivra pas ton corbillard. Paysage tactile au toucher érecto-tractranique d'un langage doté, j'ai décodé l'ADN de ton empreinte dans l'éternité pour faire advenir dans la physique la flamme matière-lumière de la pensée métaphysique. Le temps n'existe plus dans tes affiches et les yeux glacés de tes posters érotiques pin-up. Tu es un calendrier déchiré et perdu, corps vidé, âme évincée, nerfs détendus, veines exsangues, sangles de nœuds tordus, audace du chercheur solitaire. Qui se braque le nez dans la source de son nom originel, venu des confins de la légende de l'air. Vivre sur les paliers d'avant-naissance, suivre la pluie de son cœur sous un mois de décembre, avec la virulente vivacité de sa décence, frondé, sourcillé, à tous les colporteurs de démence, back on the track of our first blessed harmonies. Mutisme de la braise sculpté dans la chair, le corps est un vide qui se contemple au-dessus de la falaise. Les yeux rivés sur un temple de verre, fragile zéba dans l'éther, mon cœur n'est qu'un vase qui manque de terre. Ma tête est gustative, absente et facultative. Mutisme de la glaise projetée en l'air. Le corps est un désert aride, oasis et mirage splendide. Demain, ce sera lundi.
Le lundi, tout est gris. Le lundi, tu peux pas aller à la Biblie. Ni te faire couper les cheveux aussi. Le lundi, tu te rassis comme le mardi, puis tu écris la poésie. La poésie a ses horaires fixes. Du samedi au vendredi, overtime, même dans la nuit. La poésie a tout fixe, c'est gratuit, comme le pain pis. Le lundi, on laisse faire la liste d'épicerie. Tu peux prendre une marche avec whisky, aller prendre une marche au café du coin, sentir le parfum cheap. Des matantes, puis t'as remonté le moral en jasant avec les voisins, puis en mangeant un bain tout détrempé de gras, short and name. Le lundi, on se pogne les ici en buvant du Pepsi, trempant notre bain dans le café aussi. La question de l'être. La question de l'être s'est perdue dans le train si peu romantique de la vie, à la vitesse de la foudre, au son de l'éclair. Nous ferraillons l'image avec le flash gestation de la lumière dans une traverse parallèle de gorge qui ronge, gruge, raille et rage. Comme l'objet hétéroclite subit le sacrifice de la fonte dans l'alchimique forge. La vitesse, c'est le feu, et le feu, c'est le nouveau jeu des dieux de la vie moderne et urbaine. Prométhée rêve encore de grands incendies, le doigt fixé vers le soleil en humant son brasier. Le désir aspire à s'immoler à la vitesse de l'incinération dans le seul et unique but de la sublime transmutation. La question de l'être s'est perdue lors de la transformation aussi. Nous sommes les modernes adorateurs de la sainte ignorance. Le cocon est mort dans l'avortement de sa métamorphose. Il reste sur l'écorce quelques traces de sa nécrose. La question de l'être est atrocement brûlante. Ils nous ont formé les spots. J'ai fini. Mettons, on a fait 17-25. Wow! T'as fini? J'ai fini là! Hey, c'est magique, mais. Ça fait bizarre. Non, mais des affaires, ouais, aujourd'hui, ça a été de même, la toune.